А кайран вара ҫак телевиденинче ӗҫлеме пуҫласан те ҫуркунне тӗл пултӑм сна, ҫуркунне, ҫуркунне анне ҫинчен юрӑсем юрлама пуҫларӑм. Станислав Толстов композитор ҫырнӑ юрӑсемпе ытларах халӑх ҫинче палӑрнӑ пулмалла тюльпансем. Ҫапла. Пӗрремӗш сирӗн ҫав тюльпансем мӗнле юрласа ятӑр ӑна юрламан халӑх та юлмарӗ пуль те. Пӗлмен халӑх та ҫуккӑ пулчӗ вӑл юрра. Пурте пӗлеҫҫӗ. Халь концертсемпе пӗрле ҫӳренӗ май калас ӗнтӗ. Ыйтаҫҫӗ, ҫав юрна юрласа пар-ха мана теҫҫӗ Александра тархасшӑн теҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра эсир хӑвӑр ҫырма пуҫласа карӑр. Вот ӑҫтан тухать ҫав вӑл? Малтан ҫырман ӗнтӗ эсир. Малтан, паллах, ҫак Толстовӑн юррисене нумайрах ҫырнӑ. Калас тенӗ сӑмахсене халӑх патне ҫитерес килет. Ҫавна пула пуль ӗнтӗ вӑл. Чӑнах та юрӑсем сахал мар. 20 ытла юрӑ ҫырнӑ эпӗ. Хам анчах юрламастӑп. Ытти юрӑҫсем юрлаҫҫӗ. Вот сӑввисене ытларах ҫыратӑп ӗнтӗ. Унта хам калас тени пур. Ытти ҫӗртен курмастӑн та, кунта вот йӑмра ҫинчен те анне. Анне сӑмаха тепре аса илес килет. Анне тесен мӗн пур ял илемӗ ҫуталса, тасалса тухать пек. Ҫак ҫулпа вӗт халӑх кӗпе ҫума ҫак ҫӑла утнӑ. Нумай ҫул хушши. Ун чухне стиральный машинсем пулман. Анне пире вӗрентнӗ, анне пире ҫын тунӑ. Мӗн пур Пурнӑҫне вӑл пире халалланӑ. Ҫырма хӗрринче ӳсет йӑмра. Ах, епле хитре-ҫке ун тавра. Пӗлтӗр ҫул ҫисем, калнӑ теттесем, Асилеҫҫӗ иртнӗ вӑхӑтсем. Вӗлтӗр ҫул ҫисем, калнӑ теттесем, Асилеҫҫӗ иртнӗ вӑхӑтсем. Аннеҫӗм, аннеҫӗм, каҫар пире ачусене. Аннеҫӗм, аннеҫӗм, каҫар пире ачусене. Ҫырмари шыв-шур сарӑласран Ҫырана лаштра-йӑмра сыхлать. Ачисем ӳссе инҫе салансан ҫемьене тӑван анне упрать. Ачисем ӳссе инҫе салансан ҫемьене тӑван анне упрать. Аннеҫӗм, аннеҫӗм, каҫар пире ачусене. Аннеҫӗм, аннеҫӗм, каҫар пире ачусене. Каҫар пире, ачусене, аннешӗн. Саша, мӗнле илемлӗ юрӑ ҫырма пӗлнӗ вӗт-ха эс анне ҫинчен. Кашни ачашӑн вӑл анне питӗ пысӑк вырӑнта тӑрать, ҫапла мар-и-ха? Ҫапла. Вот иртнине аса илетӗн те, Люда, ҫакӑн пек выртас та тӳпенелле пӑхса сӑнас, сӑнас килет. Пӗлетни? Иртсе кайрӗ вӗт-ха. Мӗн чухлӗ вӑхӑт ачалӑхран тухни. Ҫапах та вӑл нихҫан та манӑҫми. Ҫак вырӑн, ҫак ял, атте-анне, тус-тӑвансем. Вот эсир питӗ нумай ҫул хушши тейӗпӗр телевиденинче нумай ӗҫленӗ. Унта паллах сирӗн хӑвӑрӑн передачӑсем пулнӑ хуняма унта янра хут купӑс. Тата тата мӗнле питӗ нумай каласа та пӗтерме ҫук вӗсене. Хӑвӑр аса илсессӗн хӑвӑр аса илтеретӗр пуль мана. Вот ҫав передачӑсем ӑҫта кайса пӗтрӗҫ-ха вӗсем? Вот ял халӑхӗ валличчӗ вӑл. Мӗнле юратса пӑхаттӑмӑрччӗ эпир ҫав передачӑсене? А пӗр вӑрттӑнлӑх уҫса пара пунччен малтан. Эпӗ Чӑваш телерадиокомпанине мӗнле лекнине пӗлместӗн пуль-ха эсӗ? Ҫук. А ҫапла Хусанти культура институтне вӗренме кӗрсессӗн эпӗ ӗҫ шырама пуҫларӑм. Заочно майпа вӗреннӗ. Шӑпах та Чӑваш радионе режиссер кирлӗ тесе пӗлтерӳ тухрӗ. Кайрӑм та мана кӗтсе илчӗҫ. Ҫавӑнта вӗреннипе пиллӗкмӗш курсра тесе улталарӑм, суйрӑм кӑштах. А темле эп конкурса ҫакланса ҫакӑнта ӗҫлеме пуҫларӑм. Чӑваш радионче. Венера Петровна Большова пирӗн телерадиокомпанин пуҫлӑхӗ ун чухне мӗн чухлӗ вӗрентнӗ пуль мана. Мӗн чухлӗ усӑллӑ канаш паман пулӗ. Унта кайран Вячеслав Николаевич Тимуков, Михаил Сундал, Георгий Ирхи, Николай Морозов. Вот ҫавсем вӗрентнипе ӗнтӗ хуллен-хуллен ҫӗкленсе пынӑ пуль ҫак телевиденинче ӗҫлеме кӗрсессӗн. Сергей Мышев оператор пурччӗ. Питӗ илемлӗ кӑларӑмсем хатӗрлетчӗ, ӳкеретчӗ. Вот ҫав вӗрентнипе темле татах та ӳсес те ӳсес килет. Вара эп Венера Петровнӑпа калаҫрӑм та ман телевиденинче ӗҫлесе пӑхас кӑмӑл пур тесе вӑл мана ача-пӑчасен редакцине ӗҫлеме вырнаҫтарчӗ. Унтан вара литература редакцийӗнче ӗҫленӗ, ҫамрӑксен редакцийӗнче ӗҫленӗ. Кайран вара Ҫак передачӑсем тӑвасси мӗнле пуҫланса кайрӗ-ха сана? Кӑларӑмсене йӗркелеме пуҫларӑмӑр. Янра хут купӑс савӑнӑҫлӑ тусӑм кӑларӑма ирттерес кӑмӑл ман ҫак телевидение куҫсанах пуҫланӑччӗ вӑл. Чи малтанах. Вот пӑхатӑп фольклор ушкӑнӗсем мӗн чухлӗ районсенче, мӗн чухлӗ пултаруллӑ юрӑҫсем, ташӑҫсем, вӑйӑҫсем, купӑсҫӑсем вӗсем пултарулӑхне кӑтартас килетчӗ. Вот тӗлӗнмелле ӑстасем, тӗлӗнмелле ҫынсемпе тӗл пулса хӑват илен хӑв та. Вара татах та ӗҫлес, ӗҫлес кӑмӑлсем ҫуралаҫҫӗ. Унта хыҫҫӑн вӑн чӑваш пики пӗрре курсах саврӑм-ши, ҫамрӑк мӑшӑрсен конкурсӗсем кайрӗҫ, хуняма тата ытти те. Халь пӑхатӑн та мӗн чухлӗ ҫывӑрман каҫсем пулнӑ-ши тетӗн. Ҫамрӑк чухне ӗҫлес те ӗҫлес килет ҫавӑн та варса. А халь эпир пайланса карӑмӑр. Юрлатпӑр та. Ҫав вӑхӑтрах телевиденипе те ӗҫлес кӑмӑл пур. Унсӑр пуҫне хамӑрӑн ӗҫ те пур. Пайланса кайсан йывӑртарах ҫав ӗҫлеме. Ик алла пӗр ӗҫ тесе пирӗн йӑх-несӗлсем ахаль каламан. Ик алла пӗр ӗҫ пулсассӑн малашлӑх пулатех, лайӑх малашлӑх. Ну, кӑштах чуна кӑсӑклантарать ҫав, кӑштах передачӑсем ҫавсем пӗтни ҫухални. Ҫамрӑксем пур, ҫамрӑксем халь ҫамрӑкла ӗҫлеҫҫӗ, урӑхла ӗҫлеҫҫӗ. Халь Чӑваш наци телевидени йӗркеленӗренпе нумай кӑларӑмсем эфира туха пуҫларӗҫ. Халь турникке ҫине тухнӑранпа триколор тепӗр ҫапла-ха. Татах та вот кӑларӑмсене кӑтартаҫҫӗ, тӳрех ҫынсем ыйтаҫҫӗ. Ӑҫта ӳкерӗн теҫҫӗ. Мӗнле куртӑмӑр сире лайӑх теҫҫӗ. Эпин пирӗн чӑвашра кӑна мар, Раҫҫей шайӗнче ҫак чӑваш наци телевиденине курма май пур. Ҫав питӗ пысӑк пулӑм. Унта ӗҫлекен ҫамрӑксемпе ман савӑнас килет. Унта мӗн чухлӗ 20-30 ҫулхи ҫамрӑксем тап-таса чӑвашла хитре калаҫакан хӗрсемпе яшсем кӑларӑмсене ертсе пыраҫҫӗ. Ан тив, хальлӗхе тен опычӗ сахалрах та, анчах та ман шутпа хӑйсем тӑрӑшсан ӗҫӗ пулатех. Ҫамрӑксенче малашлӑх. Пирӗн те вӗсен ӗҫӗсене курса савӑнмалла пуль. Сирӗн пек ӗҫчен ҫын пулас тесен хальхи пуҫлакан ҫамрӑксен мӗнрен пуҫламалла? Ну, юрӑҫсен тейӗпӗр. Паллах, чи малтан нихӑҫан та эпӗ тесе. Кӑкӑр ҫапмалла мар тесе каласшӑн пулин тесе. Ҫапла кӑкӑр ҫапмалла мар. Мӗншӗн тесен халӑх сана куртӑр, халӑх сан ӗҫне хаклатӑр. Халӑх сан юрруна итлесе хавхалантӑр. Вот ҫапла калать ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Васильев. Тата тепӗр илемлӗ юрра итлесе савӑнар. Паллах, Александр Васильев репертуарӗнчи пӗрле пулӑр вырӑнти. Вара ҫӑмӑл Александр Михайлович, вот манӑн ҫакӑн пек ыйту парас килет сире. Паллах, ҫемьесӗр эпир пурӑнмастпӑр. Юратусӑр пурӑнмастпӑр тейӗпӗр. Ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫын пулма сана пурнӑҫра кам хавхалантарса пырать? Ҫемье. Пӗрремӗш мӑшӑр. Вӑл хавхалантарса пыман пулсассӑн, тен, кун пек юрӑсем те ҫуралмаҫҫӗ. Вӑл мана ӑнланса пулман пулсассӑн ҫакӑн пек сӑвӑсем те ҫырӑнматчӗҫ пуль. Мӗншӗн тесен вӗт мӑшӑр санпа пӗрле шутлать пулсассӑн, сан ӗҫне хаклать пулсассӑн, сана лайӑх ачасем ҫуратса ӳстерсе парать пулсассӑн. Ачасем нумай-и-ха сирӗн? Ман икӗ хӗр, иккӗш те качча кайнӑ. Иккӗшӗн те икшер ача. Кукаҫипе куками пулнӑ пуль? Мӑнуклӑ пулнӑ, пулнӑ, пулнӑ. Ҫурхи хӗвел хӗрӳлетеҫҫӗ, Хӗрӳле вӑл ҫуллакана. Савни, савниҫӗм сан пӗлесчӗ, Ҫурхи хӗвел ялана. Савни, савниҫӗм сан пӗлесчӗ, Ҫурхи хӗвел ялана. Тури уйӑх ҫутӑ теҫҫӗ, Ҫутӑ вӑл янкӑр каҫ кӑна. Савни, савниҫӗм сан пӗлесчӗ, Ҫут уйӑх эсӗ ялана. Савни, савниҫӗм сан пӗлесчӗ, Ҫут уйӑх эсӗ ялана. Манӑн Валентина сирӗнпе тӗплӗнрех паллашас килчӗ. Мӗншӗн тесессӗн Александр Васильева эпир Сашӑна сирене пурте пӗлетпӗр, пӗтӗм телекураҫӑсем пурте пӗлеҫҫӗ. Вӑл мӗнле илемлӗ юрӑсем юрланине те пӗлеҫҫӗ. Но унӑн мӑшӑрӗпе нумайӑшӗ паллашман пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекураҫӑсене те паллаштарас терӗм сире. Ну, мӗнле вӑл ҫакӑн пек, мӗнле каламалла, халӑхра алнӑ, сарӑлнӑ ҫынпа пурӑнма тейӗпӗр, ҫемье тытса тӑма? Пурӑнма, пурӑнма питӗ ҫӑмӑл та мар, йывӑр та мар. Мӗншӗн тесен вӑл ҫынран килет. Вӑл ҫапла юрласа кӑна ҫӳрет, килтен те тумасть, темелле ҫук. Вӑл юрлама та пултарать килте те. Ҫавӑн пек ӗҫсенче пӗрле хутшӑнма пултарать. Маларах ӗнтӗ вӑл ытларах сцена ҫинчеччӗ, ытларах килте марччӗ. Халь юлашки вӑхӑтсенче эпир ытларах пӗрле, ытларах пӗрле ирттеретпӗр. Пахчара ытларах ӗҫлетпӗр. Каччӑпа хӗр чухне мӗнле паллашнӑ-ха эсир? Енчен те хирӗҫ мар пулсассӑн хисеплӗ телекураҫӑсене каласа пама та пултаратӑр. Вӑрттӑнлӑх мар пулсан. Мӗнле паллашнӑ ӗнтӗ? Ҫамрӑк пулнӑ. Эпӗ ҫиччӗмӗш класра, вӑл тӑххӑрмӗш класс пӗтернӗ пулмалла. Ҫавӑн пек пирӗн яла ҫӳретчӗҫ хӗрсем патне. Эп питӗ гармошка калакан каччӑсене питӗ кӑмӑла каттӑмччӗ. Мана вӗсем тем тума тыткӑна илетчӗҫ. Вот юрлама пӗлнӗ, вот юрӑпа кӗвӗпе туслӑ пулни вӑл маншӑн яланах илемлӗ пек туйӑннӑ ҫын. Лайӑх пек туйӑннӑ, кӑмӑллӑ пек ҫын пек туйӑнать вӑл мана, Саша. Ун чухнех туйӑннӑ. Вот халь те, халь мӗн чул пурӑнатпӑр, ҫакӑн чул пурӑнатпӑр, эп Сашӑн тӗлӗнеп. Вӑл мӗн чул чӑтӑм ун, мӗн чул вӑй ун. Юрӑпа та нумай вӑхӑт ирттерме пултарать. Ҫемьепе те, вот ачасемпе те, мӑнуксемпе те халӗ тӑватӑ мӑнук ӗнтӗ. Тӑватӑ мӑнукӗпе те вӑл пурин патне те пӗр пек юратупа вӗсемпеле калаҫать, вылять. Миҫе ҫул хушши пӗрле пурӑнатӑр-ха эсир халь? Эпир 34. 34 ҫул пӗрле. 34 ҫул. Сахал мар ӗнтӗ тӗрӗссипе каласассӑн. Ну, пӗр-пӗрне питӗ ӑнланса ҫитрӗмӗр. Виттӗр виттӗр куратпӑр пӗр-пӗрне темелле. Пӗр-пӗрин кӑмӑлӗсене питӗ ӑнланса ҫитрӗмӗр. Хӑмӑр куҫусем ма илӗртеҫ ялан мана, хӑяймастӑп калама, юрататӑп эп сана. Ан мана мана савниҫӗм, ан мана мана, ан ман, ан мана мана савниҫӗм, эсӗ пурӑнаҫа. Ан ман мана, ан ман, ан ман мана, савнишӗм, эсӗ пурӑнаҫа мар. Илӗртет ача школу, символ евӗр туйӑнать, ах, мӗн маш юрату, чӗрене ыраттарать. Ан ман мана, савнишӗм, ан ман мана, ан ман, ан ман мана, савнишӗм, эсӗ пурӑнаҫа ман. Ан ман мана, савнишӗм, ан ман мана, ан ман, ан ман мана, савнишӗм, эсӗ пурӑнаҫа ман. Ҫӑлтӑрсем вӑййа тухсан, Сывлӑм ҫӗр ҫине алсан, Каната кӑрал эп шӑхӑрсан, Вӑй картине эс тухсан. Ыр сӑнари пӗр-пӗрне, Йӑл кулари пӗр-пӗрне, Эсӗ манӑнах пулсан, эпӗ санӑнах пулсан, Ыр сӑнари пӗр-пӗрне, йӑл кулари пӗр-пӗрне, Эсӗ манӑнах пулсан, эпӗ санӑнах пулсан. Юмахри пек туйӑнать, ҫӑтмахри пек туйӑнать, санпа юнашар чухне, куҫран куҫ пӑхнӑ чухне. Юмахри пек туйӑнать, ҫӑтмахри пек туйӑнать, санпа юнашар чухне, куҫран куҫ пӑхнӑ чухне. Ӗнтӗ шурӑм пуҫ килет, Ҫут уйӑх та пытанать. Вӑхӑт иртни сисӗнмест, Уйрӑласса туянмасть. Пурӑнар-и килӗшсе, ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле, Пӗр-пӗрне чунтан савса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, Пурӑнар-и килӗшсе, ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле, Пӗр-пӗрне чунтан савса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, Пурӑнар-и килӗшсе, ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле, Пӗр-пӗрне чунтан савса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса.